I le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso e toe ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa le atunuu pele i lenei vaega o le afiafi i le maimoa faafofoga mai o si o tatou atunuu. I lenei afiafi o le tatou polokalame faaauau lenei pe a valaau mai le Atua i lenei afiafi e pei ona i ai, aemaise foi o le valaauina i le soifua auauna o auauna a le Atua ma le valaau a le Atua i tama fanau o si o tatou atunuu e pei ona i ai i le talalelei. Lenei afiafi e muamua ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua ona o avanoa aemaise o faitotoa tatala, maua foi se laolao ma se masele ia e molimau ai lona lelei ma lona matautia e fiafia e faailoa atu lenei afiafi o lo o maua faatasi ai ma le malo faaaloalogia o le tatou polokalame pe a valaau mai le Atua i lenei afiafi, le susuga i le Alii Aoao ia Sive Vaigau Alesi, all the way from Samoa. Malo le soifua manuia i lau susuga i le Aoao Sive. Malo lava le soifua manuia lau susuga i le faafeagaiga Kaele Bretta, faatalofa atu ai foi i lenei vaega o le afiafi, malo lava le soifua laulelei i lau susuga i le faafeagaiga. Viia le Atua, malo faafetai. Lea e matau atu i lenei afiafi ua e laufofoga fiafia ma a osofia foi le olioli ia ona o se avanoa lelei ia ua mafai foi ona toai taunuu mai totonu o le tatou ofisa faasalalau nei i luga o lenei laulau o lo o lufilufi ai le Afioga a le Atua. Ia o le, o le agaga foi lena faagaeetia ia ona o se avanoa lelei ua aumai e le Atua mo i tatou, tatou te faasoa ai lona lelei. Ae tatou te le i oloa i lenei afiafi, ia e muamua ona to'o atu i lau susuga i le Aoao Sive se tatalo e amatalia ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia ona tatou talamea faasolo foi lea e pei ona i ai le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Matou viia lava lau afio Tamā i lenei vaega o le afiafi. Matou talo le Alii e matou loto faafetai ma le loto olioli le Alii e i avanoa ua e tatalaina mo i matou Tamā. Matou faafetai lava le Alii aua sa leai so matou manatu matou te mafuta ma lau auauna aemaise foi o luga nei polokalame le Alii o lo o faasalalauina ai lau upu folafola le Alii. Ae matou tatalo le Alii e matou faafetai lava i avanoa ua e saunia mo i matou. O le olioliga lea i o matou loto le Alii aua e te faia mea silisili lava i o matou olaga faatauvaa ma le matou savaliga taumafai mo lau afio. A o matou valaaulia Tamā lou Agaga Paia i lenei vaega o le afiafi. Te alofagia le faatauvaa ma le vaivai o au auauna matou tatalo e te alofagia e te faamanuia ma lenei vaega o le afiafi Tamā. Agaga Paia fesoasoani mai i le matou faatauvaa, matou tatalo faamanuia i au auauna faafeagaiga ma o latou faletua ma so o se fatafaitaulaga i itu e fia o le lalolagi latou te maua ai lenei polokalame ma faasalalauga a le Global Kingdom TV Tamā i le talaina o lou finagalo matou tatalo le Alii e i lou alofa ia i lou agalelei le polokalame lenei afiafi tatou au faatasi ma lau afio Agaga Paia e manuia ai mea uma lava matou tatalo fetalai lau afio lenei afiafi ae matou faalogologo Tamā ona o lou suafa Iesu ua matou ole ma ua matou valaau atu ai nei. Amene ma amene. Amen. Aleluia. Malo faafetai lau susuga i le aoao. Tuu mai lou ao. Lea ua tea mei Matautu i lenei afiafi, ia e lelei lava ona faatea o le faafetai, faapolo ma le faasagi i le Atua. Ia tatou tala mea faasolo a ua tatou amata mea i le Alii. Ua i ai le talitonuga, amata mea uma i le Atua, ogatotonu mea uma i le Atua, faaiu foi mea uma i le Atua. Lau susuga i le Aoao Sive, saunoa ia, o le a se mafuaaga o lou sosoliina o le laueleele o le si o matou atunuu, tama o le kiwi, ia, a o silamio foi si o tatou atunuu, faavailolo foi le aufaigaluega totofi a le Atua, ua lelei lava le moto o le pa ua silafia, ia aemaise foi nisi o tatou paaga, tatou aiga i luga o upega tafailagi, ia e le mailoa foi lau susuga i le Alii Aoao, ia e lelei ona faailo o lou suafa aemaise foi o le afioaga, ia ma le mafuaaga foi o lou oo mai i lenei atunuu a o tatou i ai foi i lenei vaitau ma le agaga faaaloalo. Ia, viia lava le Atua, faafetai tele lava lau susuga i le faafeagaiga mo le avanoa. Ia, te manatu foi o lenei vaega o le. O le afiafi ia o O au nei o Sive Vaigaualesi, ia mai le afioaga o Saipipi, ia ma Saasaai le nuu o si ou toalua, ia o Papa Puleia ma Sili ia ma Lano. Ia o le fiafiaga sili lava pei foi ona faafesili foi lau susuga le faafeagaiga, ia o le loto faafetai i le Atua i avanoa ua mafai ona tatala e le Atua, aua na gata lava lata i ai i nei i Aotearoa i le tausaga e 2018. Ia a lea faatoa, lea ua 7 tausaga, ia faatoa toe oo mai lava lea i Niu Sila, ia o le faamoemoega, ia ua oo mai se i tafao mai foi nai ou matua, ia aemaise foi asi mai si au afafine, ia o le pei o le ala lea o le faafetai sili lava lea i le Atua ona o avanoa ua tatala e le Atua. Le Atua na ia faia lenei avanoa ua mafai ona ou toe oo mai i le atunuu e ou te sau se i asi nai ou matua ma si ou afafine aemaise foi o le toalua o lo o feagai ma galuega i nei Niu Sila i lalo i Invercargill. Ia avea la lenei itula e faatalofa atu ai nai ou matua, Faleagaga, ou te faatalofa atu ai i si ou tamā ia Nanai Tiuli Taifau ma si ou tinā ia Faaiu Ili. Ia o lo o faafogafoga mai foi, aemaise foi o le Ekalesia le Samoa New Testament Church i totonu o Niu Sila nei, ia aemaise foi susuga i faafeagaiga ma o latou faletua. Ia, faamalo le soifua manuia, aemaise foi o si o matou aiga, ia aemaise foi o le silasila maimoa mai foi o si o tatou atunuu mai itu e fia o le kelope o lo o e maimoa mai lenei afiafi. Faatalofa atu ai lenei vaega o le afiafi i lau susuga Mikaela Bretta, ia ou te faatalofa atu ai foi i lau susuga, aua pei ua leva ona i ai lenei mafutaga i luga o upega tafailagi. A o se taimi muamua lenei ua militino faatasi ai ma faatalofa atu i le aao o lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai lava. Malo faafetai. Ia la e faalogologo atu i lenei afiafi. Ia o lea e te mafanafana aua o lea e i inei le lomatua. Ia aemaise foi ia o lo o ua maua se avanoa e feiloai ai foi i alo ma fanau. Po o le nofo a alo foi, tulou lau susuga i le alii aoao. Ia faafetai i le Atua i avanoa, faafetai foi i le Atua ona o ana faamanuiaga. Ia o ai na iluilu ma talutalu e toe maua se avanoa e toe oo mai ai foi i lenei atunuu, aua o lea e faalogologo atu, ia ua vaeseuga lea faatoa e toe toai taunuu mai foi i laueleele sa faapena ona e i ai foi i la vaitau ma la vaitaimi. Ia faafetai i le Atua o lea ua tau mai, ia ma faafofoga mai foi si o tatou atunuu, ia o le sive fou, sive lea ua alaala atu i lenei taeao ma mafuta atu foi i luga o lau polokalame po o lau TV faasalalau, e foi ai lava le viiga i le Atua. O lenei afiafi, ia, ne i matau mai le tatou aiga o le tatou polokalame lenei e faapitoa lava mo auauna a le Atua. When God calls, o le a sau tali atu i le valaau a le Atua, pe a valaau mai le Atua. Lenei afiafi lau susuga i le Aoao Sive, ia, e i ai lava le talitonuga e tatau ona i ai se background laitiiti o le ta faatalatalanoaga i lenei afiafi. Lea ua faailo foi i lenei afiafi ma malamalama foi i tatou paaga, ia, tulou lau susuga i le alii aoao. Ia, e lelei ona ta amatamata mai i vaega ia, ia, po o fea se mea na e soifua mai ai ma amatamata mai ai le ola tuputupu ae, ia, se nisi foi sa mentoaina lou soifua a o tuputupu ae, ia, amata mai lava i aoga tulaga lua ma aoga primary school, se i tau fonofono atu le ta polokalame i lenei afiafi, ma se i faafofoga foi le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i le mea na faasavalia mai ai e le Atua le soifua ma le ola, ia seia oo mai lava i lenei taimi. Ia a lea foi e te le i faailo pe toafia nai olua alo, ia aemaise foi e toafia nai ou uso ma ni ou tuafafine na tou soifua mai nai outou tuaa ua failangi le folauga. Pei o le tulaga lea ma le agaga faaaloalo lau susuga i le Aoao Sive. Faafetai lava lau susuga faafeagaiga. O au na ou fanau mai ni matua mai o lou tamā o Vaigaualesi i totonu o Saipipi, ia o si ou tinā o le malu o Vailoa, ia mai le nuu lea o Sili ma Papa Puleia. Ia e toaiva le matou fanau, ia ua maliliu ia le ulumatua ma le lona lua, ia o loo matou faamatua nei i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Faauma Walesi, o lou o lou uso matua lea o fiu faauma ualesi o lo o i luga foi o lenei polokalame a le Global Kingdom TV, ia o lo o i ai lana ekalesia a le Ola Fou Alofa Tunoa i totonu o Vaitele Fou. Ia, o tulaga ua toaiva matou, ia o lo o matou faamatua nei ia Fiu, ia ma aemaise ai sosoo ai ma le sao o le matou aiga ia Vaigasiaki. Ia faasolo mai lava lea seia oo mai ia te au o le ui'i o le aiga. Ia o le talaaga o le foi o le olaga tuputupu ae foi tonu, ia sa ou ola nei lava i totonu o Saipipi, ioe, o le ola nei lava i totonu o Saipipi. Ia sa aoaoina lava e matua, ia sa i ai tonu o le aoga tulaga lua a Saipipi, ia ma maua ai foi le avanoa e alu atu foi i le Kolisi o Tuasivi, ia alu atu ai foi i le Kolisi o Vaiola, ia na gata ai lea o tulaga i aoaoga i tulaga o le Year 13, ioe, ia ma amata ai loa ona maua nai galuega laiti foi, a o le faafetai lava le loto i le Atua, o le i ai tonu o le o le matou aiga, sa matou sa amataina ai e nai ou matua ma le susuga ia Fiu Faauma, ia lou uso lea i faifeau, ia le tulaga o le fono tatalo i totonu o le matou aiga i le tausaga e 83. A o lotu, o lotu lamosa uma lava matou, a o o lo o lavea lou tamā ma lou tinā i totonu o le polokalame le Emanuelu. Ia pei o le tausaga lena na amata mai le fono tatalo i totonu o le matou aiga, ona na i ai nai ou uso na na i ai le ma'i na maua ai ia nai ou uso foi i tulaga ona o matou o le matou aiga e numera tasi i totonu o Saipipi i le mea lea o le o popo, ioe. Ia, o le tele o vaiaso o le taimi o talaitiiti ma lau maitau i ai, ia, pe 3 kaoga o le popo i le vaiaso. Ia, pe a oo le vaitaimi foi a lele o le me e kaukulikuli e kaulaga a lou tama, ia, e 3 la kaoga. Ia, a o le tele lava, ia e 2 ia taoga o le popo i le vaiaso. Pei la o i ina lena o le vevela o le ogaumu taopopo, lea na mafua ai na maua nai ou uso i ma'i na ia mafua ai loa le mafutaga tatalo ona o le saili atu o le matua ma le matou aiga i le alii i lana faamalologa. Ia mai lava la i lena taimi, ia pei o taimi na sa ka pesepese mai lava o kalaititi na ua 9 na ou tausaga. Ia pei la o le taimi na e na faamoemoeina ka ita e lau tiga i pese o le mafutaga tatalo aua e maualuga lava lau leo. Ia e oso la lou tiga i le faaoso pese o le mafutaga tatalo. Ia na ou alu laia i lona leo lea e lead ai. Ia ae oso lou tiga fai ma le faiga leo mo ou uso ma ou tuafafine ma tau aoao ai ia faiga leo ia i totonu o le matou aiga. Ia pei o le amatamataga mai lava lea o lena fono tatalo, le mafutaga tatalo mai le 83 seia oo mai lava i lenei tausaga 2025, o lo o mafai lava ona faaauauina i totonu o le matou aiga, mai lava i le tausaga e 83, 1983 e oo mai lava i lenei tausaga 2025, o lo o faaauauina lava lena mafutaga tatalo, lea ua 42 nei tausaga talu ona amataina le mafutaga tatalo i totonu o si o matou aiga. Ou te manatua lava le tatalo ou te faalogo ai lava i nai ou matua. Le Atua e, o le valaau i lau afio e te alofagia lenei fanau, ia avea ma ni tufuga aao o lau afio e avea ma faaaogaina o latou olaga mo lau afio. Ia, o le faafetai la i le Atua, o lea ua pine le tatalo a nai ou matua. Ua valaauina ia Fiu Faauma e avea o se faifeau. Sa au foi le taumafaiga a si ou uso o Asomua Tupufia Walesi i le epikopo i totonu o le Walota Lua i totonu o si o matou afioaga i Saipipi. O lo o avea ia le sao o le matou aiga, ia o se tiakono i totonu o le Ekalesia Lamosa i Saipipi. O le isi ou tuafafine o lo o avea ia si ona toalua ma aoao fesoasoani, ia o le la tulaga aoao lava lena o lo o i ai i totonu o le Ekalesia Lamosa foi i Saipipi. Ia o le isi ou uso o lo o avea nei ma fautua maualuga i le Ekalesia a Iesu Keriso le Au Paia o Aso e Gata Ai. Ae pei la o au le ui'i a le matou aiga. Ou te faafetai lava i le Atua i le avanoa e atoa ane le 40 tausaga o le mafutaga tatalo o le matou aiga, ia ua i totonu uma o le alofa o le Atua i matou. Ua leva lava ona i ai le alofa o le Atua i le matou aiga, ae pei ua matou i totonu uma, ua faaaoga uma o matou olaga mo le Atua ma lona finagalo, ua leai se isi foi a lele o koe, koe tafao i tua lona olaga, a ua matoitonu uma o le, e ui ina eseese Ekalesia o lo o matou tapuai ai i ia, ia matou auuso ma tuafafine, a o le matou loto faafetai i le Atua ona ua i ai matou i totonu o le polokalame a le Alii ua faaaogaina pei o au le tagata lea na mulimuli lava ona sa faaaogaina lau taleni i le lalolagi. E maliu ane si ou tina i le tausaga 1997, ia ae amata loa ona ou alu ou ou pese i tua i faaila i le matou nuu ia ma faasolo mai a. Manatu foi o lea e silasila mai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i Niu Sila nei. O le atunuu lenei sa fai ma ma ou atunuu ou te saili tupe i ai ma le tele o lou olaga pese o totonu o le atunuu lenei matua fai ma au Niu Sila pei se mea pei se mea noa ia te au alu atu sau alu atu sau totonu o Niu Sila e leai se pito na ou oo lava i le alo o Kalaisitete o Wellingtone fai uma ai lava koniseti ia mai la lena taimi seia oo mai lenei taimi, faafetai lava i le Atua, ia ona o le faaaogaina le, o le, e le Atua o lota olaga. Ia e kapugi age le, e kapugi age le lockdown a Samoa i le, i le Koviti 2020. Ia ou malaga loa i Savaii, sa ou i Apia i le, o faaaoga foi ai le lalolagi le taleni. Ia pei o le avanoa lena sa ou alu atu ai loa ma ou alu ou lotu i le Ekalesia Assembly of God i Lano, o faifeau ai le susuga ia Lafaele Kopa. O le sauniga lena sa lauga ai le susuga i le faifeau ia Lafaele Kopa. Na ou lagona ai mai le feau na laugaina e le le susuga i le faafeagaiga, na ou lagonaina ai e tatau ona faasao le auala o au o le tama o le aiga, ona o au o lo o i ai le taitaiga o lou aiga. A faaletonu au, lona uiga ua faaletonu lou aiga. Ou te manatu foi sa i ai nisi o polokalame sa ou molimau ai foi. Ia, o le agaga faafetai lava sa poupou lava ma taumafai lava si ou uso faifeau i le tele o taimi, faufautua mai sive aga faapea tuu pokala, lau pokalame lea o lou alu ke pese i le lalolagi ai ke pese mo le, mo le Atua. Ke fai atu e, e, e uma lou ola, uma atu ma tagata e kupunga mai ake oe, e le uma le kenese na e pese ai. O le, e, e, o ke kaamilo a la, ae pei o loo i ai feau matamata tetele na, aemaise foi o le o matua o si ou toalua ou te faamautū mai i ai taimi uma lava i Niu Sila nei. I le susuga i le faafeagaiga ia Julie Tafaogaili ma, ma si ou tina ia Faaiu. Pei o, o, o pou ia sa matua laugaina le upu a le Atua e mo'i, ae taimi, o taimi uma lava e faufautua lava. Ia lea ua iu lava ina alofagia e le Atua le olaga ia ma taumafai ai foi. Ia pei o nai mea laiti na e sau mafaufau i ai i le amatamataga mai o le olaga. Ia o le taimi nei, ia o lea ua i ai totonu o le aoga faafaifeau a le Ekalesia Assemblies of God i totonu o Samoa. Ia ma o le tausaga fa lenei o lea o le a faaiuiu le le aoga, ia o lea ua maua ai le avanoa e toe malaga mai mo Niu Sila nei se i vane lau susuga i le faafeagaiga. Malo faafetai lau susuga le aoao Sive. Malo foi lea ua e fofola foi le fala i lenei vaega o le afiafi i le i le soifuaga na e tuputupu ae ai e le gata i totonu o le aiga, faasolo mai lava i aoga primary school, tulaga lua, kolisi, ia ma amata mai lava le ola tuputupuae, ia seia oo mai lava ina fai le aiga. Toafia ni alo Susuga le Aoao Sive? E toatasi lou afafine o lo o i ai nei i Manurewa i matua o si ou toalua i le susuga i le faafeagaiga ma faletua. Malo, faafetai. Ia, lea la e te faaipoipo atu i le tamaitai lea o, o le suafa o le Faaloalo. Faaloalo, a. Se i toe foi laitiiti ai i tua le faamolemole lau susuga le Aoao Sive, ona o lea e matau atu e tele lava le faavaa o le o le soifuaga o lau susuga i le Alii Aoao na faavae mai ai i totonu o le aiga e ui, e ui sa i ai se taimi ina ua mavae atu nai ou tuaa, ia ma faapena ai loa ona sui le, sui le alafua e te agai ai. Ae o le, o le matau atu o le Savaii maoioi a lau susuga le aoao alii nei. Ah, sai pipi i Savaii, Vaigau Alesi le si ou tuaa po o si ou tamā, le malu o Vailoa, pe sao lea? Le malu o Vailoa si ou tinā, sili papa i Puleia. Ia afai o faafofoga mai se sai pipi i lenei afiafi, ia, aemaise foi Sili ma Papa Puleia, oka oka e sole le matagofie, ia o lalafaga na o le susuga i le Alii Aoao, Praise God. Ia ma nai ona tuaa na Vaigau Alesi, ma le tina ia Lemalu o Vailoa. Toaiva outou a? Toaiva. Toe toafia la outou lea e soifua mai i le taimi lenei? Toe toafitu. Ua maliliu le ulu matua ma le lona lua. Ia, a le o le lona tolu ia Fiu. Wow. Malo, faafetai. Viia le Atua. O lea e matau atu foi i lenei afiafi, pei lava o nai outou tuaa lea sa fai ma mentors o le, aemaise foi lau oe ola tuputupuae i totonu o le aiga. Aua o lea foi e faalogologo lava ma le totoa pei o oe le uii lea sa i ai. A, o le uii faamaumauoa foi. Moni lava lau saunoaga lau susuga i le faafeagaiga. Ia, lea, lea lava sa avea ia nai outou tuaa o ni mentors ia te oe, afiafi faaleaiga, seia oo lava ina ulufale atu i le primary school a Saipipi. Tuasivi, Tuasivi o le aoga lea le... A le Lamosa. Lamosa, Tuasivi. E a le Kolisi o Vaiola? O le aoga a le Ekalesia Iesu Keriso o le Paia o Segata. Ia, ua vaai lea i le manaia lea ua faailo lelei tulaga ia. O le matagofie o lenei afiafi faalogo ma le totoa Sive, lau susuga i le alii aoao, ona o le vaavaai atu, tausaga e 1983, sole, le ikaika i fanau se i tulou le faafofoga mai o si o tatou atunuu. 1983 e le i fanau tama o au. Ah, ae pei o i lea e matau atu i lenei afiafi. Amen. Na faataoto ai e nai outou tuaa se, se fono tatalo. Lea lava la e oo mai lava i le taimi lenei o lo o faataunuuina pea, ae ona na amata ona o se manaoga i totonu o si outou aiga. Matautia. Amen. Se i, ona o le, o le, o le upu lava lea sa e saunoa ai, te faalogo ai pea, faalogo ai pea. Tatalo nai outou tuaa ia fai nei fanau ma tufuga aao o lau afio. Lea la ua pine le tatalo nai outou tuaa lea ua fai nisi ma auauna a le Atua. Ia lea foi ua see mai ma le uii faamaumauoa lea ua faafetai i le Alii i le i lona lava taimi e galue mai ai i le faaaogaina o le tagata. Pei o lea e tau alu atu ai lou, lou loto i lenei afiafi foi lele, ona o lea e matau atu na e saunoa mai o le 2021 lea na e ulufale i le aoga, po o le sao lea? 2022. 2022. Okay. Ona o le tulaga lea Sive, e fai lava si taua tele o le vaega lea, a faafofoga mai foi si o tatou atunuu. O le a se lagona na oo ia te oe, lea la ua ta oo mai i le tulaga ina ua uma atu fiafiaga o lenei lalolagi, uma atu le mea faafiafia ma mea uma lava ina ua mavae nai outou matua, ia ua e agai loa e faaaoga le taleni ma tulaga uma lava e pei ona e saunoa i lenei afiafi. O le a se taimi ma se aso na e lagona ai lou loto le talanoa atu o le Atua ia te oe Sive, o lau taimi lenei, ave lou ola mo le Alii. Lea foi na e taua le susuga i le alii faifeau, susuga i le faafeagaiga, ae ane ou paia taulagi i lafa ai le kupa ma le Ekalesia i Lano i Savaii. Ae pei e toe fia foi i tua se tala Sive foi lele lau susuga i le alii aoao. O fea tonu lava o le tausaga lea po o le 2021, fea tonu lava le, le, le turning point, a, lea na maka mai ai oe e le Atua ma ave loa lou ola mo le Alii, ae te le i oo mai i le tausaga lea e te ulufale ai i totonu o le aoga. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai lava i lau susuga, pei lava ona ou taua foi i le amataga, o le tausaga lea 2020, 2020 ua a ua alu atu le valaau i le tatou faigamalo o le a lockdown ia Samoa mo le Koviti. Ia a o le taimi lena o lea ou te i Apia o lea ou te kākā i le fale kalapu. O maolo loa ma si ou toalua i Savaii. Maolo loa ma si ou toalua i Savaii. Ma te o atu la, ae valaaulia au e le aiga o si ou toalua e lolotu ai i i Sasaai, e lolotu la i Lano ia Lafaele, o si ou tama ia Sousou ma le faletua ia Fuatia. O laua na la valaauliaina au, ma te o i le polokalame, ma te o la i le polokalame e fai i le Ekalesia a Lano. Ou te manatua lava ne i te i ua sese le aso, a ou te manatua lava o le masina, o le vaiaso mulimuli lava o le masina o Fepuari. O le vaiaso mulimuli lava o le masina o Fepuari na fai ai le polokalame na i totonu o Lano e kai foliga o se revival. O le po la o le aso, o le po o le aso Faraile na ou alu ai, na ou alu matou o i le polokalame lea, ae lauga ai loa le upu a le Atua, lauga ai loa e le Susuga Lafaele le upu a le Atua. Na ou, o le pei o le po tonu lava lena i le lua, i le tausaga e 2020, na lauga ai le faifeau se feau faapea, ua amata ona i ai le lalolagi o lo o kau lava tatou o lo o ae faapea i luga le lalolagi ma o lo o, o lo o lelei le gasologa o le lalolagi. Ae o le, a le vaai a le Afioga Paia a le Atua ua amata ona faataunuuina uma ia, ia folafolaga ma, ma promise a le Atua. Ua, ua kako i ai se lalolagi ua alu i lalo faapea, ma ua amata ona kako i ai i le pei ua foliga mai tai pei o se pailate foi ia lele i se vaalele o lo o faapea na upu Mayday, Mayday. A o le, a, a, ua, o le ua amata ona alu i lalo ma foliga mai lava a le, ma foliga mai a le makaala le tama o le aiga, ma le makaala taitai o aiga ma taitai o ekalesia ma taitai o atunuu, o le a foliga mai o le, o le a tatou, o lo o tatou o i se malaga e agai i lalo i se malaga ua foliga mai o le a pa le vaalele ma faapea mai, Mayday, Mayday, ma, ma faapea, we are going down, we are going down. Usa la o le faatinoga lea a le, a le, a le faifeau, i le pa lea a le vaalele, usa o i gā na matuai, matuai oo ai lava i, i ooooga o le upu a le Atua i totonu o lou loto ma ou mafaufau ai. O au o le, o au o le tama o lou aiga, o, o lou toalua ma lou afafine. O lou mafaufau lea i ai, taimi atoa lava o maua, ma te i ai i totonu o le fale kalapu. Ua le, ua, ua amata lava na, na, se, na sese mamao lava le mea ua i ai le, le, le olaga foi ma le, Ae faafetai i le Atua o le pō na, na matuai oo mai se feau ia te au, e tatau ona ou mataala au o le tama o le aiga. Ma, ma le aso foi lena, le aso Faraile lena, na uma na lauga, ae toe fai, ae matou toe o i le fale, o latou loa vili mai lou afafine ma, ma, ma talatala i ai le mea ua oo i lou, i lou, i lou loto. Toe oo i le Aso Sa, ae toe, toe matou toe o lotu, ua, ua, ua amata ona, ua ou fia alu lava i le lotu. Malie lotu. Ia, o le matou toe oga i le lotu, ae toe lauga mai le feau lona lua, na confirm mai le feau muamua, fai mai le feau lona lua a le susuga ia Lafaele Kopa, na o le Atua lava e malamalama i le plan na fai ai oe, ma faatusa ai le tagata igoa ia Henry Ford, na ia fauina ituaiga taavale Ford uma lava i totonu o le lalolagi. Na o Henry Ford lava e malamalama i, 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 i ma'i o, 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 o Ford, ka, o taavale Ford. Moni Pei la o, o feau na e lua, na faamautuina i, i lou loto, ia, ua, ua tatau lava ona faaaoga lou olaga mo le Atua, ma avea au o se, o se tama e i ai se suiga mo le taitaiga o lou, o lou aiga mo lou toalua ma lou afafine, ina ia i ai le, ina ia i ai le gasologa lelei o, o lou aiga. Pei o le tali atu lea i lau susuga, i susuga i le faafeagaiga, pei o, o feau ia e lua ma le taimi tonu lava lena 2020, o feau na e lua na, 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 na lauga le feau muamua, confirm le feau lona lua. Mai lava la lena taimi, e oo mai le taimi nei, ou te le i toe tofu faatasi i totonu o se, o se fale kalapu. Malie. E le i toe i ai se taimi na ou toe, pe na ou toe alu ai i tua i ni mea faafiafia foi. Malie. Pe na ou, na ua ou, ua ou lagona lava ua valaau le Atua mo lou foi olaga taumafai. Malie. I vai ane lau susuga. Malo faafetai, lea ua manino le Matalavai i lenei afiafi 2020. Pei o le tausaga tonu lava lea na e lagona ai le valaau a le Atua ma le musumusuga a le Atua, Sive, o lou taimi lenei. Tauala mai la i auauna a le Atua ua le matau atu, Fepuari 2020, i le sauniga i le na i ai le auauna a le Atua po o susuga foi i le faafeagaiga ia Sousou ma le faletua ia Fuatia, ae pei o i lea na fai ai le susuga ia Lafaele Kopa ma failauga o le sauniga, ma o i lea na e lagona ai le le finagalo o le Atua mo oe e ala i le upu a le Atua na e faalogologo ai. Malo faafetai ona o lea e 2020, mai la i le 2020 lau susuga i le Aoao Sive, 2021, tasi le tausaga, ia ma nai masina o le 2022. E le na ma le laina e i ai lava luitau, e i ai foi tofotofoga, e i ai foi faaosoosoga. Aua e faafetai lea ua e tautino foi ma e molimau, taimi lava na e lagona ai le finagalo o le Atua, e te le i toe solomuli, e te le i toe i ai foi i nofoaga e pei ona masani ai le soifua ma le olaga. E i ai nisi luitau e ese mai i le tulaga lea, ma nisi vaega sa faapena ona na i ai se taimi na toe tau masalosalo ai lou loto, ia, aemaise foi o faafitauli ma ma mea e faasavalia ai o tatou aiga. Pei o le tulaga lena, ae ta te le i agai loa i le 2022 ma le agaga faaaloalo. Praise God. O le mea moni lava e le mafai ona ou natia. E matua matautia lava mea na faaui ai e le Atua lou olaga i lena taimi i le piriota lea e te saunoa i ai lau susuga o le a ou tali sao atu ai la. Ae faaui ai au e le Atua i totonu o le piriota lea, le piriota i le tofotofoga lea o le leai o se tupe. Ua le masani ai le olaga sa maua tupe i le taimi na faaaoga na fai ai le kalegi, a o le taimi lea ua o le ua ou alu i le Atua, matuai faaui lava e le Atua i totonu o le mea tau o le leai ma se leai se tupe. Ae ou te faafetai o le taimi lea, o se taimi na matuai ua le mapu lou loto le, ua le mapu lou loto, ua matuai ou lagonaina le mea lea o le, o le gaugau i le upu a le Atua ma le alofa i le Atua ma ua i ai lau gaugauga foi. Na iu ai lava na valaau atu ia le atalii o si ou uso ia Fiu, le susuga i le faafeagaiga, valaau atu ai la e maua lou avanoa, lou avanoa security i le kamupani a Aliki i Apia. Ou sau loa, ou sau loa i Afiu ou nofo ai ma ou lotu ai. O i ina foi na ou puea ai lau telefoni sa i ai, le polokalame a le faifeau, le polokalame a Fiu o le Passing the Torch, sa pue lava e si ana fanau i le amataga. Ae pei o lou sauga na ou tago loa faataitai na pue i lau telefoni, ma ou tago ai i le edit ia tuu i luga o le Facebook, tuu i luga o le YouTube i se polokalame. E oo mai la le taimi ua matuai, ua matuai ū le sau a, a, a le taimi na, ua pei se mea, ua pei se mea fiafia i lou loto le upu a le Atua, aua o aso uma lava, e lauga mai Afiu, e lauga mai Afiu i luma o le screen o lau telefoni, ma ou puea e eseese uma nofoaga ma ke oi ai, ma ke oi ai ma se faifeau pue mai ai ia lana polokalame. Ua, e oo ane la le taimi ua matuai ū le sau o le a mea foi ai e pei e foliga mai ua tofotofoina i loka olaga, a la ua matuai oo faasagasaga lelei le upu a le Atua. E, e, o le, o le, o le upu moni lava le galuega sa ou, sa ou faigaluega ai lea foi a faapea o maimoa mai ia, ia si ou uso laitiiti ia Revival, sa maua ai lou avanoa. O le, o le galuega lea, e, e ke, e kofu i tonu le loli e pefua sau i fafo, o le aso atoa. E tusa e ke alu ma ou foliga aulelei i le galuega, ae e ke sau, matuai e le agafaia lava le security. E i ai la le po na ou alu ai ua galo, o le amatamataga lava, ua galo sau faasugamu a le ua alu ma le po. Ae ou nofo i totonu o le, o le fale, o le fale si tamai fale e nofo ai le security, a ua gamu lava le po. O le keʻa laitiiti o le itula e 10, na matuai maligi ai ou loimata i totonu o le fale lea. Maligi ai ou loimata ma ou, ma ou faapea, a ua, ua, ua ou iloaga ua, ua, ua faapea mai le Atua, manaia ia o le mea lea alii Sivi, la matuai kuu lava oe e toe amata faalelei mai lou olaga ia e manatua ai Sivi, o le efuefu, o le lefulefu, o le palapala na fau ai oe, na fai ai oe. A o le taimi atoa lea na e ola mai ai ma e alu e fai le 22 tausaga na ou faaaluina mo lau, ma lau taleni pese, tusa le taimi na sa matua na o Sive lava na ta'u ai, ia ta'u ai foi le igoa o si o'u tamā, na o ou viiga na maua ai. Viia le Atua. O le taimi foi la lena, ua amata ona oo i luga lau taleni, ua amata, ia mo le silafia foi e si tatou atunuu lea e se molimau i si tatou atunuu, ua amata ona ou i ai i luga pei o le upu foi lea ua taaviliga o matagi malolosi, ua amata ona ou i ai i luga i le taaviliga o kamupese maualuluga o si tatou atunuu. Na taimi e le faapea e natia foi, ua amata ona maua ai lou avanoa ua ou oo i ai i luga i le level ua oo i ai foi le taleni. Ae i le viiga ia o le Atua, matua leai se, lea la na ou lagona i le poga, pei lava ua toe fetalai mai le Atua faapea mai, toe amata faalelei mai la i lalo o le lefulefu na fau ai oe, se i e, se i aoaoina lou mafaufau, e leai e, pei o, pei o lau tali atu lea i lau susuga ma le faafesili mai lau susuga Pastor Retta, ia pei o, a o, o tulaga i tofotofoga ma Oka se se faigata o lu'i ma ka ui e lena taimi ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai. Faafetai foi le tufa, lau susuga i le Aoao Sive, faafetai foi le tatala mai o lou finagalo ua e o lo o silamio foi si o tatou atunuu aemaise lava i tupulaga talavou, tama ma teine. Ia e pule lava ia Staff nei e le la o lona sa, ia ae le E tu manu e le tūlogologo, e le mapu le taulogologo o le aufaigaluega. Ia e ala foi lau molimau i lenei afiafi, o ai se o faafofoga mai, ia o le molimau ola lea. O se luitau tele lea Sive lea ua e faailo foi i lenei afiafi. Praise God. Ona e le masani ai. Sa avea foi lau susuga o tama fanau o si o tatou atunuu ua lauiloa i le taleni o le musika. Ia e oo lava le tupe i taimi uma. Pei ona e saunoa i lenei afiafi. Ae ina ua e foi i le Alii ma tuu atu atoa lou ola mo le Alii, o se luitau tele muamua lea na muamua lou fafasaga, o se mea e te le masani ai. Lea la ua toe fai mai loa le Atua, Sive, amataga iti. Malo faafetai le tufa, faafetai foi le faasoa i lenei afiafi. Aua e i ai lava ia taimi paganoa o le soifua ma le ola auauna i le Alii, o lo o tuli a tatou e le valaau a le Atua. Le masani foi na e faasoa Sive, lea foi na e faailo i lenei afiafi. Pei o polokalame nei ma faasoa nei auauna a le Atua, na toe tapu'e mai ai lou ola faatuatua ma le toe tuuina atu atoa o lou tagata. Aua e leai se Samoa o lo o maimoa faafofoga mai, e le i faapea na ola faapaupau mai. Leai, na tatou o uma, tulou, tatou ola mai totonu o Ekalesia, aoga Aso Sa, faitau le Tusi Paia, fai le taulaga afiafi. Ia ae ona o le taaviliga o le soifuaga, ia ma agai atu ai i nisi vaega o le o le soifua ma le ola foi e fiafia i ai le tupulaga. A o lenei afiafi, faafetai, lea foi e matau atu e tele lava le sao o nai tuaa o si ou aiga. O le, nei te i ua sese le igoa o le susuga i le faafeagaiga, Julie. Julie Taifau, o Nanai foi le isi ona suafa. Nanai, ah. Julie Tafaoga Ili ma si ou tina ia Faaiu. Faaiu, ia. Faafetai ua lea na e faailo, tele taimi e te agai mai nei, a o i laua lava ia sa e faamautu i ai, ma tuualalo, ma fautua, ia e le gata i le aiga, aemaise o le, o le taleni ma le, ma le ola ina ia tuuina atu i le Alii. Ia afai o faafofoga mai le auauna a le Atua ma nai ou matua foi, tulou, susuga i le faafeagaiga, ia o se mitamitaga tele lea. Fai ma taulaga, fai ma viiga o le Atua i lenei afiafi. Lea ua e molimau, Sive. E i ai le talitonuga e tele le valaau a le Atua i lau susuga i le Alii Aoao. Ae o le faafetai i le Alii, lea ua maua lenei laolao. Se i e le gata ua lauiloa lau susuga i taleni o le musika i si o tatou atunuu, ia a lea ua faaaoga lou ola mo le Alii, pei ona saunoa Fiu, ia e uma le e uma le isi tupulaga ma le isi auga tupulaga, e le uma le kenesi ma tatou pese ai. Ae malo faafetai lea ua tatala lou finagalo i lenei afiafi. E i ai se isi vaega o le va lea, 2020, 2021, i ni se taimi na lua feiloai ma ni puapuaga, Tau ua velo i ai le solo ma toe tau foi lou mafaufau i tua. Ae a faapea e leai, ia o le a tagai loa i le 2022 seia oo mai lava i lenei taimi ma le agaga faaaloalo. E pei o le tulaga lea i le, e, e, pei ona ou taua, ua, ua matua ui lava i kiga ma faigata ou mafaufau, pei e tatau ona ou toe alu toe pese i le, toe pese e maua ai sina makupi. O pei ona ou fai atu e le masani ai maua ma si ou toalua i le ituaiga mea lea. Ae kei mea na oo mai i lou mafaufau. E pei se foliga mai foi se, se musumusuga e oo mai i lou mafaufau ma faapea mai le Agaga Paia ia au i lena taimi, mai oi, o le a e toe foi i le, i le mataga. Amene. O le a e toe foi i le masiasi, o le a e toe foi i le mea na faamaina ai oe ma, ma faalumaina ai oe. A vaavaai mai nei le lalolagi ma uō i le, e, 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 e te le, e te le iloa ua uma ona e, ua uma ona, na e molimau i luma o le lalolagi, e, e te le toe, e te le toe, o faafetai lava, o faafetai lava i le Atua na, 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 o le musumusuga lea na oo mai ia te au. Yeah. Ia, na, na fai ma faamalosiau ia te au, ia aua lava ne i ou toe, ne i toe faamaina au. Aua ne i toe faamaina au ona o le, o lou toe, o lou toe foi i tua i, o lou toe foi i tua i, i le, i mea a le lalolagi ou te alu toe, toe saili ai. A o lou mafaufau lea, i, i le taimi e le i, e le i matuai malosi lelei lou mafaufau i le, i le upu a le Atua ma i le, i le, ta te le i matua malamalama lelei o le Atua o le pule aoao i mea uma, o le Atua e ana mea uma lava. Ae pei ua oo mai taimi na o, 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 o tofotofoga e taita, ua oo mai ai lava lota mafaufau pe tatau, ae o le musumusuga na na oo mai ia te au, Oi e ke koe fia foʻi i tua i le mea sa e maasiasi ai, faalumaina ai oe. E pei o nai lagona na na oo mai ia te au. Ae faafetai lava i lau susuga susuga Pastor ua e toe faamanatu mai. I nai ou matua, pei o isi poutu ia na faufaua lou olaga ma E ui ina ou i ai i totonu o le zone o mea faafiafia mai le 2005 sa ou uluai kuvae ai i totonu o Niu Sila i le tua a le Evaeva, 2008 le tua a le Ifilele, faasolo mai ai loa ona ou sau i Niu Sila, e leai lava se isi mea ou te nofo ai, ou te nofo ai i matua o lou toalua. A o ke nofo ai i le faifeau ma lona faletua, e aʻoaʻo a le upu a le Atua, aʻoaʻo pea le upu a le Atua, o ke faalogo e fautua mai ia te au, Sive, o lea e te mamao mai ma lou toalua, ia e nofo lelei ma taumafai lou ola. O ke faafetai la, pei o i sa faufau atu ai lava lota olaga, ia sa lauga lava le upu a le Atua. A ke faafetai lava ua faamanuia le Atua i lota olaga ma ma se taimi nei ua ou oo mai ai e fai sau faafetai i nai matua si ou toalua, nai mamatua, o ke momoli ai lou loto faafetai i le mea sa taumafai e poupou ai lou olaga ma fatufatuaʻi ai lou olaga, aemaise foi o si ou uso faifeau ia ia Fiu i taimi uma lava e taumafai lava e taumafai loka olaga. Ia pei o loka, loka loto faafetai le faafetai ai mo lenei taimi ma aemaise foi nisi o faafeagaiga na aoga mo loka sa o latou laugaina le upu a le Atua na aoga mo loka mo loka tagata fakauvaa. Ia le ua oo mai lenei mamao lata taumafaiga ma lata savaliga ma le faaaloalo lava. Viia le Atua, malo faafetai Sive. Viia le Atua i lenei afiafi. Taliga e fia logo foi le molimau, ia afai o lea e manuia lou loto, ia e i ai foi le talitonuga o lo o manuia le faafofoga mai o si o tatou atunuu. Ia ne i matau mai nisi e silafia lau susuga i le Alii Aoao, ia o le sive fou, sive lea ua alaala atu i lenei afiafi. Ia la o le a ta see mai loa i le 2022. O le taimi tonu lava lea lea sa e ulufale atu ai loa i le aoga, ia ma faapena loa ona amata le ola aoaoina ma le ola aotauina i totonu o le laumua. O le a se taimi o le tausaga lea lea sa tapenapena ai ma faaulufale lau susuga i totonu o le aoga? Amen. Tusa o le, o le amataga o le tausaga, sa ou i ai ia Fiu i Apia, sa ou nofo ai ia, ia Fiu, ma amata loa ona fai mai Fiu ou te alu e fai le polokalame i luga o le online. Ou te alu ou te, e fai le polokalame ua faatulaga le polokalame ma ou alu e fai. O lena la taimi, ta te le iloa le, ta te le iloa se mea e tasi i le upu a le Atua. Ae pei o laka gaugau, ua le mafai le, ua le mafai le gaepu, pei se mea e gaepu i totonu o loka loto, loka fiafia i le Atua. Ua, ua, ua ka faamalosi ai le upu a le Atua. Ua, ua, o le mea lava e aumai, ia ua, ua ka faamalosi ai i le upu a le Atua, ua, ua oo loa le ogatonu o le, le ogatonu o le tausaga, ia ma ou alu ai loa i, ma ou alu ai loa i Salafai. O alu atu la ma mafuta loa ma, ma lau faifeau, ma, ma Lafaele. Ma ou musumusu la ia Lafaele, ona o lea ua ou alu ma le polokalame lea o le a fai mai i Savaii. Na ou musumusu la i le susuga i le faafeagaiga, a o la e kākā le team, la e kākā le fai. Na ou musumusu atu lea i le taliga o le faifeau, Pastor, faamolemole lava, pe maua se avanoa e fai sina au aoga ia oe. Ua le mafai lou loto ua matua, ua igaugau lava lou loto i le Atua ma lana upu, o manao lava e maua se avanoa e maua. O ke lagona, o ke le, ae te ua alu le sauniga, ua pau lava lau, ae faapea fai mai le feau, ia seki, seki. Ona la e kākā le fāʻili. Ae uma ane ua amata le lauga a le faifeau e mai Lafaele. Oka sa ou fiafia i lenei tausaga. Ua ou fiafia lava. Ke inga ua ke lako whakaalofa ki si o kari o sivi mai sivi. Ua fia alu ai le aoga. A o le mea na ou musumusu ai le faifeau, Pastor, faamolemole si au tama, pe maua sina ou avanoa ke sau ai i lona maota, e fai sina au aoga, ni mea, ni mea foi ia ia o ke, o ke fesoasoani i lau polokalame lea ua amata ona fai, fai mai Savaii, fai le aoga mai ai le polokalame. Ae tu le faifeau e fai mai Lafaele, ola la sa ou fiafia. Ua fai mai se o kali o sili ua fia alu le anga se patipati. Ia pe alu le patipati a lau logo. Se ma koe ekalesia i lago. Pakipaki. Mai, ia sive, sive, sau, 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 fai sau tala. Ou loaga, ua fiafia si ou faifeau. Ae ua sau ou fai atu, ke loaga pe se faalogo le susuga i le faafeagaiga. Leai na ou fai i le faafeagaiga pe mafai ona ou afu. Na ou aoga, na ou sau fai, sa ou aoga i le fale. Ae fai mai tala faifeau, ae, sole, leai la, lona uiga la o le togi sao e tatau ona e alu i le aoga. Ia, o le taimi la lena, e le mafai ona toe faaulu se, e le toe mafai ona toe faaulu se aoao i totonu o le, o se tama aoga i totonu o le, o le, o le kolisi i le taimi lena, ona o lea ua faasolosolo mai ia, ia Iuni. Amen. Tusa ua uma le poloka muamua o le aoga, a o lea ua faasolo le poloka lona lua. Lea ua faasolo mai le poloka lona lua o le, o le, o le aoga. A ua ou te i leaga le fai mai o Lafaele, Ivi, sauni lau ofu aoga. O le, o le, o le, o le taimi tonu lava lena tausaga 2022, ia na faaulu mai ia au e le, e, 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 e tama ia Lafaele ma maua ai lava lou avanoa i totonu o le aoga i le poloka lona lua o le, o le aoga, aua e tai ono vaiaso i le poloka, a, i le faiga lea o le kolisi i totonu o le Assemblies e, e tai ono vaiaso i totonu o le poloka e tasi. Ae tusa la e lua mataupu e ave i totonu o le, o le poloka e tasi. Amen. Ia pei la o le taimi lena na faaulu mai loa au e le faifeau. A, a le Tulafono, e le mafai ona toe faaulu mai se isi totonu. Ae na faaulu mai lava, ma fai ai lava na ou, ia pei la o le taimi lena na amata ai loa na, na ou agai loa i le aoga, se i tulou foi lenei vaega o le afiafi. Malo, faafetai le faailo foi o le tulaga lea. O le eseese lava auala a le Atua. Amen. Eseese foi finagalo o le Atua i tagata. E le o le finagalo foi o le Atua o tagata uma e o i le aoga. Amen. A o le finagalo foi o le Atua e taua le aotauina ma aoaoina lelei i le Afioga a le Atua e tapena ai tatou, taoso ai tatou mo lana galuega. 2022 Sive, 23, 24, 25 lea ua fa tausaga. Matautia le agalelei o le Atua. E ifo le talitonuga sa lua feagai ma ni faigata pe o tulaga i pili ma mea faapena, ia o mea aoga, o le a se tu, e, ia, le matau atu, ia, o le sa ese lou manaoga, ese le mea na kami mai ai le Atua. A, sao le tala a le Afioga a le Atua o le, o le, o le, aua o le mea ua tonu i le manatu o le tagata. A, ia, o lona taunuuga e oti ma fano ai, a o le finagalo o le Atua, o le mea e manuia ai tatou. A, faafetai foi i le Atua i auauna a le Alii i latou te usitaia le finagalo o le Alii. Ia, aemaise foi o lau susuga, lou usiusitai foi i si ou tama faaleagaga. Lea na afua ai ona e agai loa i totonu o le aoga. Tonu la o le fa tausaga lea Siva, o le a se tulaga i lou lava tulaga faaleaoaoina, pe faigata ia te oe, nai isi taimi na tau togi le solo, o a foi ni mea na lua faafesagai i lenei fa tausaga, ia, lea toe o se Toe o se, o se aga ona faaiuina lea o le tulaga faaleaoaoga. Amen. Faafetai lava mo le faafesili. Ia au lava ia i le, i le faafesili i lenei afiafi, i le mea lava tu, tulaga tau aoaoga, le i ai ma se, o le vaiaso muamua o le aoga ma le vaiaso lona lua, aua o lea ua ou ae atu, Ua ou te'i lava le fai mai o Lafaele i le, ua sauni lau toniga. Ua io, sole, pe fai toniga le aoga. Ua le i fai mai e faifeau ia ki au. Ia kope loa le suega o lou ie lanu moana ma le, ma le ofutino paepae. Ia, o le ie lanu maroon ma le ofutino paepae foi le toniga o le aso, o le aso Tofi ma le fusiua lanu mumu. Ia, o lou, na ou ae le aso muamua lava le aoga. Ua ou te'i loa ua atuga, o lea ou te faapea au ia le aoga lea, ai se aoga foi lele e leai ni mea e tusitusi ai, e leai ni mea aoga na lou alu atu lava fai lauga mai le faifeau. Pau lava le mea lea i lou loto, ou te le i, e le i, e le i avea au i le aoga e lau faifeau, pe faapea atu lou manaoga i lau faifeau, ou te fia faifeau. Ou te, na o le pau lava le manaoga lea e molimau le Agaga Paia i lenei afiafi, o le manaoga lea i lou loto, Ou te fia malamalama i le finagalo o le Atua ma le upu o le Atua, se i faaaoga i luga o lau polokalame, se i ou talai atu ai. Amene. Ua ou fia talai lava i le finagalo o le Atua. Aleluia. Ua ou fia talai lava, a o le mea lea e tupu ia te au, o, o, o mea ou te faalogo ai ia Fiu i totonu o le lotu i, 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 i Apia, ia fai lau polokalame, ia ou tago toe repeat mea ia na, na ou faalogo ai ia Fiu. O tago toe repeat, o le mea manu, o, o mea uma e manuia i lou loto, ia repeat i luga o polokalame. Lea na i ai lau polokalame lea na fai o le, Aleluia, o le vai malusu mai. O le Vaimalu Sumalie. O mea uma lava la ke faalogo ia fiu le lauga mai i i. Ia, makuai faa, makuai faasiki o kaliga pu'e uma, ia na o lou luga le polokalame, ia kalo le Agaga Paia fesoasoani mai. Ia lo'u, koe repeat aku le feau na fai e fiu i kona falesa, ma i mele pu'e lana polokalame. Ia aemaise foi, lea la ua ou alu i Savaii, lea ua mavalavala ma fiu, ua nofo fiu i Apia. Ae ou alu i Savaii ma le polokalame. Lea la ua ou gaugau ai loa ia Lafaele, ke lako se i, ae ave au e le faifeau. O lea la ua ou alu i le aso muamua, e leai sau peni, leai sau api, na le pau lava le mea la ke alu ma au na o lou Tusi Paia. A ua ou teʻa na lou saofai atu, a le pule aoga, le susuga ia Tofilau Sinapati, na ia avea lau mataupu muamua lava i totonu o le aoga o le, o le Old Testament. Old Testament e lou mataupu muamua, ae fai mai lou ma le susuga le pule aoga, ia tu mai fafo lau api mai ma lau peni. Leai se api, leai se peni. Ona lea ke alu ma lou le mautinoa se aoga faapea. Ia o fai atu loa i si tamaititi, si tamaiti lea ma vasega o le, o le Satapuala. O fai atu loa, uso, e fia au peni? Mai, e, i sau peni, leai se mea. Ia mai le peni ia si tama, ia o fai atu Saleaula, e si tama Saleaula o Pousolo lona suafa. Uso, me sina au api na. Ia mai le api a lau tama. Ia e sau la le, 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 e molimau lau vasega mai le 2022 o lou faiaoga o Ken Scanlon, o le isi o faiaoga o Telesi Aitui, o le puleaoga, mai lou tausaga muamua, puleaoga Tofilau Sinapati o lona faletua ia Folole, o faiaoga ia lea te matauina i le tausaga muamua. Lau tala sao e le, ou te tagi lava i le vaiaso muamua o le aoga, tagi i le vaiaso lona lua. I lou faalogo atuga, o le mea tonu lava lea lea e momoo i ai lou loto. Lea ua ma faafesagai tonu lava ma le upu a le Atua, lea e momoo i ai lou loto, a o lea ua ou alu sao lava i ai. Ia au la e pei ona e faafesili ai lau susuga i le faafeagaiga pe na faigata ia te au ia, ia, ia meaaoga. Ou te, ou te tau sao atu lava e le i faigata ia au meaaoga. Moni lava. O le uiga o lau tala foi, a le le faigata ona o le matuai ou saili lava o le tau mai o le meaaoga e fai, ou alu faitau lau tusi, ia o lou aiga, o le aiga foi si ou toalua i Sasaai, taimi tonu lava lena o lea ou te nofo i le aiga si ou toalua i Sasaai. Pei o le faamalosi lea sa faamalosi ai ma ou alu, e moni ou te faiava, ae ou te le, ae le i i ai se tulaga faiava na, na tupu i le taimi lea i le amataga o lau aoga faapea ou te alu e fai ni feau. Ou te le alu e fai se feau. Na o lou kiga matua lava lea ou te alu e sauni lana meaai, ia e laulau lana meaai. A o le taimi uma, fai lava au meaaoga ma ou gaugau lava e faitau lau Tusi Paia, o faafetai e tele lava ia i latou sa tatalo mo lau aoga, e oo foi lau pili aoga. Ona ia o matua i, i Niu Sila nei, susuga i le faifeau, ia, ia Tiuli Tafaogaili ma si ou tina ia Faaiu, ia sa fesoasoani i lou pili aoga i le tausaga muamua, ia aemaise ai o le tausaga lona lua, ia na faasolosolo atu ai lau, e le i ai se mea fai ale faapea na ou faavai, pe na ou faavaivai se faiga o se meaaoga. E ui ina i ai kīgā ma faigata i lau aoga o le tofotofoina o alu i mea i tua o lou aiga, ae le i i ai se taimi na ou faavaivai ai i lau aoga. Le pau le mea, o lau tausaga lua, o le tele o tofotofoga na oo mai ia te au, ia ma maua e le mea foi lele pei ua ou tiai aoga. Ua ou tiai aoga, a o se upu ia o lou gaugau i le faiga o meaaoga, e le i i ai se taimi na ou faapea ou te faki ai i se faiga o se meaaoga, ona o lea ua ou alu sao lava ma ua ou faafesagai sao lava ma le mea na momoo i ai lou loto, o le upu a le Atua. Amene. Malo faafetai. Viia le Alii. Amen. Faafetai foi le faasoa Sive, e tele tele la le aoga le alu i le aoga. Amen. E le i ai sou manatu i le tulaga lea lea e te oo atu, o le mea tonu lava lea lea e galala i ai lou loto, o le upu a le Atua. Amen. Ia, o ala o le Atua e le o tatou ala ia e le o tatou manatu foi ia, e mamao lava ma maualuga le finagalo o le Alii. Amen. Malo faafetai, o le matautia lena o le Atua, o lea foi e faafofoga mai ia tau aiga, aemaise foi nisi o i latou o lo o silafia lau susuga i le Alii Aoao, aemaise foi le laumua pele i le loto. Ia, o lea ua e a, tulou lava, o lea ua e faasavili atu i le ea o Aotearoa nei. Ke ua faapea mai se isi, fea la le mea e maua ai oe le weekend a Lisive, a? Ia o le upu moni, e te maua i nei le Global Kingdom TV channel. Ia o le galala lea. Praise God. Lea ua pine mai le tatalo a matua. Hallelujah. Aemaise o le tatalo o le aiga, o le fanau, aemaise o tau aiga, o auauna a le Atua. A vaai atu i suafa ia na e taua i lenei afiafi. Tele, tele le valaau a le Atua i lou soifua o Masive. Mai lava i matua, le tama ia Vaiga Ualesi, le tina ia Lemalu o Vailoa, faasolosolo mai lava i auauna a le Atua. Matautia, lea lava ia pei ona e ulufale, tele auauna a le Atua ua tele lo latou sao i lou ulufale atu ma le galala lea. Ia lea ua pine le tali valaau, aemaise foi o le usitai i le valaau a le Alii, pei ona i ai le tatou polokalame i lenei po. Lau Susuga Sive, lau Susuga le Alii Aoao, ia a o maimoa faafofoga mai foi si o tatou atunuu. Ia e tuuina atu lenei avanoa i lau Susuga le Alii Aoao, aemaise foi i tupulaga talavou, aemaise foi latou o lo o fiafia i lenei taleni o le musika. Ia o le a se tuualalo, o se faamalosi faalaeiau faaleagaga e molimoli mo i latou lenei po, fea lava se mea e maua mai ai lou siufofoga i lenei vaega o le afiafi, ia fai lea ma faamanuiaga ia te i latou foi. Ma le agaga faaaloalo. Praise God. Faafetai lava mo le avanoa lau susuga i le faafeagaiga. O le o lo o i ai lau CD na ou tusia, au CD faaleagaga o lo o i luga o le YouTube, o pese faaleagaga. O le agaga, o le agaga maualuga lava ia te au, o lo o ou tusia feau nei, o feau e molimoli mo nai au uo uma lava i le lalolagi. O na, o, o nai ou uso pepese sa o matou militino faatasi, o nai ou, o nai ou uo sa o makou mafuka faatasi. O le feau na o, o, o tusia i totonu o nei pese, taumafai e molimoli i nai ou uo ma nai ou aiga o i latou na agalelei i taimi na ou i ai i tua i le, i le lalolagi i le faaaogaina o lau taleni. E toatele foi nai alo ma fanau a, a, a le tatou atunuu sa matou pepese faatasi sa o, na amata latou, na amata latou taleni i totonu o worship team. Malie O te lagona lea e, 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 e faafogafoga mai foi i lenei taimi. A, o lau, o lau faamalosi mo oe lou uso ma lou tuafafine, sa e amata i totonu o le worship team, sa faaaoga lou soifua i viiga o le Atua. A o, a o, a fai e, o e maua mai lou, lou leo faatauvaa i lenei taimi, o le, o le, o le fautuaga ma le tuualalo a lou nei tagata, a lou nei tagata taumafai ma le tagata vaivai, o le manaoga ina ia toe faaiu i totonu lou faiva. Malie lava. O, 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 o fea lava se loloto o le mea ua oo i ai, e, e, le, e le popole le Atua i, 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 i lou, o fea se mea ua e i ai ma le, ma le mamao i tua ma le loloto o le mea ua oo i ai lau, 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 lau alu i le lalolagi. E le, e leai se mea, e le popole le Atua i nā mea, e le faailoga tagata foi le Atua. A o le gaugauga i le loto ina ia toe faafoi lau taleni pese mo viiga o le Atua ina ia maualuga ai se viiga o le Atua. Ona o le mea e kupu mai lou mafaufau i lenei taimi ua ou, ua ou faalogo i le upu a le Atua ma aoao le upu a le Atua, o le mea e popole ai le, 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 le loko ne i te i ua tuai le filifiliga. Ne i tuai ona e lua mea e le silafia. O le mea muamua tatou te le iloa le taimi e afio mai ai le, le alo o le Atua. E fai mai molimau mai fai mai e oo i agelu o le lagi e oo foi ia Iesu. E le, e, e, e le silafia le taimi e toe e, e, e afio mai ai le alo o le, na o le Atua lava. O le, o le faigata la lena o tatou, e le iloa. Ma le mea lona lua, e te le iloa, ou te le iloa le taimi e ta te feoti ai. Malie lava. A le, o le, o le, o le manaia o le valaau mai o le Atua i lou soifua, o le a aveese le ola a le Atua, a o le, a o le ua i ai se mafutaga vavalaka faapea ma le Atua. Amen. O, o, le, o, le, o le mea moni lava, o lau tapenaga na e te alu ma le mautinoa lava, e te alu ma le mautinoa. A le oo mai le valaau, o le mea matautia o le oo mai le valaau a le Atua e le o i ai se mafutaga vavalalaka a, a i tatou ma le Atua, o i ina tatou te lagogaina ai le faanoanoa. E te alu, ou te alu, e leai sa'u mafutaga vavalalaka ma le Atua ma, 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 ma ou le talia le alo o le Atua, ma ou le talitonu i le alo o le Atua. o ke alu a ma le mautinoa, e le, e leai so'u avanoa. A o le, a o le tuualalo ma le, ma le feau taulogologo e ui ina i ai tiga o le olaga ma le savaliga o le olaga, e i ai foi le mativa, e, aua pei o le mea lea e ala ai ona tele nai alo ma tama fanau a le atunuu i le taleni pese ona e maua ai le seleni, e, e, o le tulaga e musu i le, i le mativa, pei foi ona ou oo i ai ina ua, ina ua faamanuia le Atua i lou olaga, na oo mai le mativa. Ae ke ngai ua ou malamalama i le upu a le Atua, o, o nai mea na e tago le Atua e, e kofokofo ai kākou ma faaui ai kākou. E i ai le upu faapea o God of the, Lord of, Lord of the valleys, o le Atua o vanu. Ka, e faaui kākou e le Atua i mea kīnā ma luʻikau o le olaga. E i ai la se tasi o tala faatatau faapea, Fai mai, o, o, le, o le ma'a lea i totonu o le vaikafe, o le ma'a na, na faki mai i totonu e kafe mai le vaikafe, ae faki mai luga o le papa. E pa'ū la le ma'a lea i totonu o le vaikafe, e pa'ū la e matua'i kalakala lava le ma'a lea. Amen. O le faatusa lea, faatusa ai e nisi o auauna a le Atua, le matautia o le galuega a le Atua e taumafai le Atua e, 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 e sekiseki ai lou olaga ma, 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 ma taumafai le Atua e, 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 e sekiseki ai oe, e faufau ai lou olaga. A o le maa lena, lavea ai lea maa i totonu o le vaitafe, a o le kafea lava. Pei o le savaliga, tatou te ui ai i luga o tiga ma faigata, oloia ai lea maa, oloia ai lea maa. Ae fai mai e a? E palasi age le maa na i le, i le mulivai, po o le mea e taunuu i ai le vaitafe i le, ua matuai lamolemole lava le maa. Le maa na mafaki mai luga i o e kalakala, faapena lou soifua ma lou, ma lou ola. Ioe, le pogisā sa e i ai, a ua alofa mai le Atua ma faamalamalama lou soifua, faamalamalama atu i lea mea ma lea mea, lu'i oe i le mea e ke ika ai, lu'i oe i le, i le leai se meaai, lu'i oe i le leai se tupe, ioe. A o le, o le, o le, e tatau ona i ai le onosai, tatau ona i ai le loto maualalo, tatau ona i ai le faapalepale i mea uma. O nai mea ia e, e faufau ai tatou e le Atua, e iu ai na palasi e tai pei o le oloia a le maa i totonu o le vaikafe, a o le kafe, e palasi ane i le mulikafe, ua matuai lamolemole lava. O mafaufau lava i le, i le, i le, i lenei tala faatatau, i le faufauga e le Atua na faufau mai loka olaga. O a'u o le tagata pito sili lava na, na, na mataga le olaga, o ka se mataga leaga loka, loka olaga. Ioe, lou uso ma lou tuafafine o lo o e faafofoga, e le lilo i lau, i lau silafaga oe lou uo ma lou aiga ma lau, ma, ma lau aumea mamae na tatou mafuta i, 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 i tua, i tua mai o le faaolataga a le Alii. E te silafia lelei le mea lea e te talanoa atu ai i tuiga gauleaga o le olaga, o le faalialia vale le mea sa ta i ai. Ae o lenei taimi o le, le taimi, lenei taimi o le olaga, o lou manatu alofa lea i le Atua ma lana valaau ua valaau ai le Atua mo au. Ae sili na ou vaavaai atu agai i lou toalua ma lou afine ina ia aoaoina i laua o le manaoga ina ia matou i ai faatasi i le ola e faavavau o lo o taumafai le o lo o tatou faatalitali i ai le siitiaga o lo o o lo o toe afio mai na polomisi mai le Alii Faaola e toe afio mai lea o lo o faatali uma i ai le le au kerisiano. A ua faafetai la i le maa lea ke fia talanoa atu ai, le faufauga o lou olaga. E te onosai lava, e au lava ina manuia lou olaga. Pei foi o le maa lea e palasi age i le mulikafe, a ua aka lava la ua ou mafaufau i le maa na togi e Kavika le, le ulu o Koliata. E le se maa na, e le se maa na aumai i se paepae o se fale, pe se maa na, o le maa, o le maa lea na togi e Kavika le ulu o Koliata, o le maa na aumai i totonu o le vaikafe. O le maa na tafea mai le mauga, na tafea mai le maa lea ma le maa e kalakala. Ae paʻi mai i le mea na taatia ai lea o le a sau Kavika e piki, koʻi la molemole a, lea i ai ma le faauuga a le Atua, le Agaga Paia o le Atua, lea ua i ai ma le faauuga a le Atua. A tatou vaai la i ai i le upu lea na fai mai na ako loa e Kavika le maaka, e le o taua mai le Tusi Paia pe fia, pe fia le saoasaoa o le maa. Ae ke iloa le saoasaoa o le maa, e fai mai le molimau o le, fai mai le molimau o le Tusi o Samuelu. Mai molimau o le Tusi o Samuelu, na goto i le ulu o Koliata. Na goto, na goto le maa, e le i alu atu pa fiki mai. A le upu o le, a le, a le upu o le Tusitala, le Tusi o Samuelu, fai mai, na goto. O lona uiga e faaali mai ai le saoasaoa, lona uiga na, na liaʻi e Kavika le maa, sau loa ma le Atua fai mai, Amene. Na le pau lava le mea na faatali ai le Atua se i liaʻi e Kavika. Pau lava lea o le mea lea e faatali ai le Atua. Se i e, se i e, se i e talitonu i lona alo, na afio mai lea i o le, ma e talia lona alo i lou loto, i lou finagalo ma lou loto. Ae se i afio mai le Atua, e sau le Atua e faalamolemole oe ma ave oe i le mea e malie ai lou loto, ina ua tatou iloa o le Atua e malie ai lou finagalo, e malie ai foi lou loto. Ia au ia, ou te fai atu lava, fai mai le upu a Paulo, ua ou masani i le mativa, ua ou masani foi i le uu o le mea i le lima. Ua ou iloa le mativa, ua ou iloa foi le maua o le mea i le lima. I le taimi nei, ou te fai atu au ia, e avea foi lenei avanoa ou te faafetai atu ai i si ou uso ia Fiu, ma nai o, ma le faletua ia Hana, ma nai ona alo, na fesoasoani i le isi pili aoga. Aemaise o si ou toalua o lo o i ai nei i totonu o Enmikako, na o atu le ia siulugalii o le susuga i le aoao ia Ioane ma si ona faletua ia Lagi mai lalo o le Ekalesia AOG i Enmikako e sue mai se laau faigaluega i le malaga fasimanu mai i totonu o Ekalesia o Ekalesia AOG i Samoa. Amene. Ae piki mai le toalua mai ia Lafaele. Piki fai mai, Lafaele, e lua au avanoa. Tago la, e le o iloa la e, tago la Lafaele mai ai le tuagane o lou toalua, mai le tuagane o lou toalua, ma le isi ia o kei i kouga lago. Ioe, na aumai ai le avanoa ia e lua. A o le aiga lea e o atu, ua ou te'i lana i lou vaai atuga, o le aiga lea na valaauliaga au ou te alu atu i lalo e Envikako ou te pese i le latou faaipoipoga. Malie lava. I le tausaga 2016. A o lea ua o atu i le tausaga 2023, e sue mai ni tagata e, ia ua alu ane loa ka kope loa ma lau text i si faletua o Ioane o se teine o Lagi o ua tuafine lea o tuafine lea o le susuga o si au uo lea na avatua ou te pese ae sa i ai la Lagi i le aso o le faaipoipoga e iloa uma au e le aiga. Lagi, faamolemole lava. Se se ma se avanoa me se kuangan. Ae fai mai kali e Lagi ia, ai, e ke alu i fea, e ke alu i le aoga. Ou fai atu, leai, mo si ou toalua e latou fesoasoani mai lau aoga. O le fesoasoani tele lea i lau aoga, o le galuega a si ou toalua. Galuega fasimanu. Ai ke loanga, ai ke loanga lou toalua. Na le pau lana mea na fai i le 22 tausaga. Na le nofonofo ai i Samoa. Na le nofonofo ai i Samoa. Pau lava lana mea e nofo, kali le tupe, kali le tupe. Sau au e pese i Niu Sila, pese i Ausetalia, pese i Tutuila, pese i Samoa, i Apia, pese i Savaii, kali le tupe. Le i, e le i ai sana migoi, e le i ai sana, na le tatalo lava ma kali le tupe. Mai le 22 tausaga, manuia le kalegi o sau mao i lalo i lalo i Napier, mao i Amen. Mao i Hastings, mao i Kalaesekeke, mao i Wellington, i le faiga o koniseke maua ai tupe o luga i nei. O lau kalegi lea na faafealuai solo ai lou toalua i luga i nei i vaalele. Na le pau le mea le i oo i ai, le i oo i Ausetalia. Ioe, i mea na ou alu ai i Ausetalia. Ae pei, a ua oo mai la le taimi ua ou alu i le aoga, ae faaaoga ai e le Atua lou toalua. Sorry, koi ou ofo i le toa o le fafine, a o le fale fasimanu e alu e faigaluega ai. A o le tagata e oi mai ai i vae. Ah, ki ngā o vae. A kou silasila foi, a kou silasila foi lou toalua, e lapoa lona tino. O ke kau aku, o ke molimau aku, o le mea na saunia e le Atua, saunia le loto o lou toalua. Praise God. Saunia lona loto. E, sa fai ma mea tau lona loto e alu ai e saili se manuia. Ona foi la o le aoga, e le na o le pili aoga. Moni lava. Ola le tele o mea fai koko le aoga. E ioe, ia le vaai la o le taimi la lenei e le alu o loka fia lelei i faiaoga. Ia o le isi taimi ta te alu atu maki. Ia kogo o vasega e fai lako saogamea, ia e faaaoga i ai. Ia ou te faafetai e momoli atu ai foi lau agaga faafetai i nai au uo, o nai ou tuafafine ma uso, nai au uo ma aumeamamae e masani ona avatu lako fesoasoaniga mo au ma lau ma lau aoga. Toatele e le mafai ona outou laulauina outou suafa, o nisi o Ausetalia, o nisi o i i Niu Sila, aemaise foi o le auauna a le Atua le susuga ia Waita ma le faletua, ma le faletua, ia, o nisi, ia, ou te fia molimoli foi le agaga faafetai i le Fono Faavae, Fono Faavae si o matou le miliona foi a le le la. Okay, Na totogi ai lou pili o le tausaga lenei. Na aumai le isi, na aumai le isi afa. Amen. Tausaga ke nei, la oo le taimi e totogi ai lou pili. A le nei ia si ou toalua. Ae maliu si ona tinā. A maliu a si ona tinā, o manatua loa, e i ai le, e i ai le tupe lea e faaagaaga e le matou fono faavae mo pili o tamaiti la i totonu o le University. Ia, ua oso loa i ai, o faamolemole pe maua se, ke aoga i fea? Ke aoga le aoga faafaifeau a le Assembly. A e, ua i talia ma le loko fiafia le susuga i Aunasa. Wow. Le afioga i Aunasa ma le, ma le latou ofisa, si ou tuafafine ia Perise ma ma Malva, latou talia lelei, ia, ua avatu ai foi ma le, ma le lipoti. Ae sole, la e foi totogi ai ma pili o tagata e aoga le aoga faafaifeau ia i le miliona. Malie. Faafetai o auala e saunia i le Atua i latou uma lava fesoasoani i lau aoga aemaise foi ou te fia faafetaia si ou tama ia Sousou, si ou tina ia Fuatia i totonu o Sasaai, o le aunty lea o si ou toalua ma si ona toalua fai ma, fai ma mamatua. O laua lava na tausia mai si ou toalua i le faaaogaina o le taavale, taavale mo lau aoga. Ou te fia momoli atu ai lou agaga faafetai tele i nai ou matua i Sasaai, le faaaogaina o le lua taavale, o le lua tatalo, aemaise i latou uma o nai ou uso ma nai ou tuafafine i le latou tatalo mo au ma lau aoga. Ou te faafetai tele lava lau Ekalesia i Lano, ia aemaise foi o si o matou Ekalesia i Puapua i lenei taimi, o le Ekalesia foi i Faga, e le mafai foi ona faagaloina le susuga ia Simi Nautu ma le faletua ia Jacinta pe a faapea e te lua maua lenei polokalame, ia i ai le agalelei o le Atua i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le Ekalesia i Faga. Sa ou auauna ai ma alu ai lau aoga i lou tausaga lua ma le tausaga tolu. Ia taimi nei ua ou toe foi atu i si ou tama faleagaga ia Lafaele ma le faletua ia Daisy. Ia lea ua faaauau ai lau aoga mo le sailia o le, o le tusi o le BA i lenei tausaga, ia ma faaiuina ai foi le aoga. Ia pei o le talatala atu lea, ia o i uo ma aiga, ia i ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua, o le, o le tuualalo lava ma le, le loto naunau e leai se isi mea fai mai tatou saili muamua le Malo o le Atua. Na afio mai lea o le Atua e faamalie mea uma lava, mea uma lava lea e naunau i ai lou loto. Saili muamua le Atua ma Lona finagalo, afio mai lea o le Atua e faatumu, faapaleni, faaatoa mea uma lava e le o atoa. O se, o se fautuaga lea mai lenei auauna vaivai, faatoa 5 tausaga o lau savaliga faaleagaga ma le ofoina o le ola i le Atua. Ia e le o se tagata foi ua i ai se faapea ua ou fautua atu o au o se tagata ua atoatoa, leai, taumafai foi lata ita savaliga e ui lava ina na tausaga fa i le aoga, ia a lea e pepe lava le olaga faaleagaga e tau faalogologo lava i auauna a le Atua ma i latou na mua i malae i le faaolataga, ia tau sailiili lava ma ma aoao manogi mai ai aua le Atua ma lana galuega, ia ma faamoemoe lava i le Atua i mea uma lava ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau susuga i le Alii Aoao, lea lava ua e Praise God. talafululau ai i le lelei o le Atua aemaise o Lona fesoasoani foi ia i le soifua auauna aemaise o le valaauina ia e pei ona e tali e tusa ma le valaau a le Atua i lou soifua. Malo faafetai lea foi ua e faamalosi ma e faalaeiau tupulaga o tama ma teine, tupulaga o si o tatou atunuu, tupulaga o tama ma teine o le Malo o le Atua, leaga o tatou uma lava na filifilia i tatou ae tatou te le i fananau mai. Manaia ia o le mau lea sa e mention-ina i upu a le Aposetolo o Paulo. Aua o le tagata foi lea lea na fai lana tala a, ou te le manatu ua ou maua, ae tasi le mea ou te naunau i ai ia ou faagalogalo i le tuanai, ae tamoe punouai mo le lumanai. Ese ma le matagofie o le o le tusi lena Filipi na e saunoa ai le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia. O lona faamalosi atu e le peiseai la ua ua i ai se tulaga ua oo i ai le Ekalesia, ae ona o le agalelei o le Ekalesia ma lo latou alolofa i le tagata o le Atua. Na e fai mai ai le Aposetolo, Ou te le manatu ua ou maua, a o le mea e tasi ou te faia, ou te faagalogalo i mea ua tuanai, ae ou te momoe punouai foi i mea o lumanai. Aleluia. Manaia la o le faasologa mai lalo o le tusitusiga a le Aposetolo, fai mai, Ou te tausisi atu i le faailoga, ia maua ai le taui na valaauina ai au mai luga e le Atua ia Keriso Iesu. Tatou uma na valaauina i tatou. Ae faafetai i le Atua na te toe aumaia i tatou i totonu, na te toe valaauina i tatou, o fea lava le itu ma le magaala sa tatou feseseeta'i solo ai, o le Atua lava, o Lona lea finagalo. E i ai le taimi o le Atua ia te oe tuafafine, e i ai le taimi o le Atua ia te au, lea ua oo foi le taimi o le Atua i le susuga i le Alii Aoao. E leai se isi e atoatoa i le soifuaga lenei. Leai se isi ua tonu i le silafaga a le Atua, o tatou uma o tagata taumafai. Faaiu lea o upu a le tamaloa, O i tatou uma, vaavaai lelei le manaia o upu o le faamalosi a le aposetolo, o i tatou uma o e ua atoatoa ona lelei, ia tatou manatunatu i lenei mea. Afai foi e ese so outou manatu i se isi mea, fai mai lea o le aposetolo, e faaalia mai e le Atua lea lava mea ia te outou. Manaia ia o le mau lena e sii a le afiafi lenei sii. Saili muamua le Atua ma lona Malo ma lana amiotonu. Simple ia ma toe faigofie. O le a le mea lena e te saili ai, le a le mea lena e te finagalo i ai, e faaopoopo e le Atua, e avatu e le Atua ia te oe, e pei ona faia e le Atua ia maua ma le susuga i le Alii Aoao. Viia le Alii. E le i okomeki foi, na faasavalia i tofitofoga ma faafitauli o luitau, ae na, ae na onosai. Na inu i tiga ma faigata, lea ua pine lea, le tatalo, tele o nei auauna sa tatalo, amuia lau susuga i le Alii Aoao Sive, le susuga ia Fiu, ia aemaise foi o nai faiaoga, penei ai le susuga ia Tofilau ma le faletua ia Folole, Ken Skellen, Telesi Aitua, Aitui. Aitui, Aitui, ia faapea foi le faifeau ia Sousou ma Fuatia, ia susuga i le faafeagaiga ia Lafaele Kopa, ia aemaise nei ou tuaa, ia ma matua foi o si outou aiga. Sorry, e leai alii e fai lava si toa tele o le loto o le tou aiga alii. Ae faafetai le Alii e na te tapena mea uma. Hallelujah. Silafia foi e le Atua e i ai se manaoga ina ua e agai i le aoga. Ia lea foi ua faalautele lea, le loto o si ou aiga e tulai, ia aua le tausiga o lau susuga i le alii aoga. Ia lea la ua e kamamatu i o lea. Lea lea na e sau, ua e fia lelei, ua e mimita, ua se fiafia ia te oe. E faapena uma lava se lagona leaga na, na taoga foi, oi sole, e le na o le pili e sao ai lau susuga i le alii aoga, e totogi foi ma le tele o mea e fai, e fai o tusi aoga ma mea faapena. Ia e faafetai i le Alii, o mea e le i oo i le manatu o le tagata, ae na tapena e le Atua. Hallelujah. O susuga Sive, ia, sausaunoaga mulimuli ae le i faaiuina le ta polokalame, ia aemaise ni ou alofaaga, ia, i nai ou aiga i Samoa, aemaise le tatou aiga toatele i latou o lo o mai mo faafofoga mai luga o upega tafailagi, ia aemaise foi o le tatou YouTube ma le agaga faaaloalo. Hallelujah. O te faafetai tele lava, faafetai i le Atua. Faafetai lava lou loto i le Atua i lenei afiafi, faafetai i le Agaga Paia i Lona fesoasoani mai i lenei afiafi, i lenei polokalame. A o le, o le lagona, lagona fiafia ma lagona olioli i totonu o le, o le loto, o faasoa atu i mea ua faia e le Atua i lou olaga. Faia e le Atua i le olaga o lenei tagata faatauvaa. Ae ou te faafetai lava i le Atua i lenei avanoa, faafetai foi i le susuga i le faafeagaiga ia Mikaele Bretta ma le faletua ma lenei polokalame Global Kingdom TV ua mafai ai ona ona avatu lenei molimau i luga o le ma faaoo atu i itu e fia o le kelope e mafai ona le mamao e mafai ona oo atu i ai lenei molimau. Ou te fia molimau atu ai mo oe lou uso ma lou tuafafine sa ta militino faatasi. O ke kau sao aku lava, o, o, o aʻu uō ma aʻu aiga ia, o tagata ia le pito sili na ou take ai. Moni lava. Moʻi lava pito sili lava na momoʻo ai loʻu loko ina ia oo aku feʻau lea, se mea ua faia e le Atua i loʻu, loʻu olaga sa tatou i ai faatasi. O ke manaʻo e, e momoli atu lea feʻau mo oe ina ia faamanuia ai le Atua. Mea uma lava o i le lagi ma le lalolagi, o mea na saunia e le Atua. O mea na faia e le Atua, so kau ke o muamua la e, e fai le finagalo o le Atua, sau loa lea o le Atua e faaatoa, faapaleni mea ua le paleni, faaatoa mea ua le atoa, auā o le Atua o ia e ana mea uma lava. Ia o le, o le faafetai lea i lenei vaega o le afiafi, faafetai i le Agaga Paia i Lona fesoasoani mai i le, i lenei auauna faatauvaa ua mafai foi ona tatou mafuta i luga o lenei polokalame. Momoli atu ai foi ou alofaaga i si ou tuafafine ia Galo ma si ona toalua ia Pei. Ma o laku ange ke, ke, ke kafao aku ma avaku le la, sorry, o laku nga ai kakalo lo ai, ai kakala lo la anga pogi. Ia le Atua. Ola, ola, i o laku loa fai au ma, ma faifeau e kakalo mo e kakala ai le anga pogi ma Fai matou tatalo matou fiafia lenei aso ia ma o koe sau ai foi i matou fale ma maua le avanoa e feiloai mai ma le susuga i le faafeagaiga. Faafetai tele lava mo le atu o alofaaga mo nai ou aiga uma lava i Samoa, aemaise foi le kolisi faafaifeau i totonu o Tafua, o lo o i ai le tuuaga lenei vaiaso e tasi. Tasi le vaiaso o le tuuaga, ia lea ua sau ai i Tinaki. Se i asi mai se ou afine mo asi mai nai ou matua. Ia ma asi mai faaaloalo le faigaluega. Tatou toe mafuta ai foi lea i le taimi e ae ai le aoga, ia ae faafetai tele mo mea uma lava. I ai le alofa ma le agalelei o le Atua mo oe lou aiga, nai ou uso ma tuafafine, ia ma nai o latou aiga o lo o faamuli mai Samoa, aemaise foi nai ou uo ma e mamae o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, aemaise foi si ou le susuga ia Taualagi ma le faletua ia Moana ma si o matou ekalesia fou i ina i Puapua, si o matou worship team. Ua misia lava si o matou worship team. Ina ua ou sau faatoa tasi le masina talu amata le matou lotu. Ia, faafetai lava i le Atua, faafetai foi i le Ekalesia le Nia Samoa New Testament Church, ia faatalofa atu ai e momoli atu ai alofaaga i susuga i faafeagaiga, susuga ia Faamanu ma le faletua ia Finauga, aemaise foi o susuga ia Sitioni ma Tafi ma Ekalesia totonu o Niu Sila nei, ia aemaise foi o si ou uso ia Fiu, susuga i le faafeagaiga ma le faletua ia Hana ma le Ekalesia o le Ola Fou o le Alofa Tunoa i totonu o Vaitele Fou, ia aemaise foi o le susuga le tama taitai ia Elia Tavai, ia pe a faapea foi o maua mai lenei polokalame, momoli atu alofaaga, aemaise foi si ou toalua i totonu o Enmikako. Faaaloalo, manuia lava le galuega ia ua le ke faigaluega i lenei taimi, ia se taimi e te manava ai onosai ae ia faamanuia le Atua, i ai le faamalologa a le Atua i mea tiga o le tino, ae sili lava ona faamalosia e le Atua lou loto mo le faaumaina o lenei season. Ia alofaaga le susuga i le aoao ia Ioane ma le faletua ia Lagi ma le aumalaga i totonu o Enmikako. Ia, i ai le agalelei o le Atua i lenei afiafi. Faafetai lava mo le avanoa, faamanuia le Atua i lenei afiafi ona o Iesu. Amene. Amen. Malo, faafetai lau susuga i le aoao Sive, ia lea ua faafofoga foi si o tatou atunuu, aemaise o tatou aiga, luga o upega tafailagi, aemaise foi aiga i le talalelei. Hallelujah. Lea lava ua oo mai foi i le faaiuga ma le siui foi o le tatou polokalame. Ia, o lo o vaaia pea lou laufofoga fiafia. Hallelujah. Faaaloalo, lafo mai se isi vaega o le pili. Seia oo le taimi e te malaga mai ai. Ko se mea nei faaaloalo. E faapea faaaloalo, sole, o le mea ali e tai 4000 pili o le tagata. I le tausaga ali. Ia le Atua. Malo faafetai, ia ou te iloa lenei taimi ia o le a faaaoga ia le taimi ta te faatalofa atu ai foi i le tatou aiga o lo o i luga o le laina i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatalofa atu i le tuafafine aulelei lea ia Tinei. Ou te iloa Tinei la e mafuta mai Samoa. Ia ou te iloa foi lea e te manatua le tuafafine ia Tinei. Ia, ou te alofa tele atu Tinei, faapea foi le susuga i le alii aoao ia Sive. Ia, o lo o momoli mai alofaaga o le tuafafine ia Tinei ma le aiga. Hallelujah. Faafetai tele lava le auai mai lenei vaega o le afiafi. Ia, faapea foi le susuga i le faiaoga, susuga ia Ulale Nafotoulale, tama o le laumua, se leaga e mitamita tele tama ia i le latou fale foi lea lea faapea o le fale fonu. Ia a le lave, e ui uma mai nei Aukilani pe a o i Samoa. Amen. Faaga le susuga le faiaoga, susuga feagaiga. Alofa atu, susuga le taitai faapea foi le auuso, Soatau ma Keriso. Galo, ia lea la e mafuta mai loma galo. Galo, faafetai lava mo le tapuaiga. Ia, faafetai foi mo talosaga ma te alofa tele mo oe tuafafine. Eroni Soti, le auauna a le Atua. Ia, faafetai foi le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Faafeiloai atu foi i lenei vaega o le afiafi i le susuga i le toeaina ia Leatinuu. Malo Fomufulu, ia, malo le soifua manuia, malo foi le galulue, ia alofa atu mo oe le uso auauna. Ia, momoli atu foi alofaaga o le malaulau nei i le susuga i le alii aoao ia Lega Moeaia Skellen. Ia, o tama le eleele. O le uncle na si o toalua lenei. Oh, ia lelei. Alofa Lega. Ia. Faletua ia Taupau. Ia, malo faafetai lau susuga ma faletua le auai mai foi i lenei vaega o le afiafi. Ia faapea foi le susuga i le toeaina le uso a auauna, o le uso faasalalau foi i le isi itu o le galuega, Peseta Fotualii Falemaiava, ma le tatou auaunaga le Maaola Christian Network. Faafetai tele lava le mafuta mai foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, manuia foi le auaunaga i le aso a taeao pe aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Se atu ta faatalofa i lenei afiafi i le faifeau aulelei lea. Susuga i le faafeagaiga ia Fiu Vaasaipele, Fiu Vaasaipele, mafuta mai Manurewa, ia, ma le faletua ia Ana, faafetai foi mafuta mai. Faafetai foi mo le faaaunaina o lou taimi, ia, aemaise o lou tatalo. Faatalofa atu foi i si o matou tinā, ia, ia Tise Gasu, po o le faletua lea o le susuga i le toeaina ia Fereti. Ia, mafuta mai foi i si a matou pitonuu i nei Magele, faafetai, manuia foi faiga malologa o lenei po. Ia, faafeiloai atu foi i le faletua ia Alaiula. Ia, pea foi le susuga ia Iosa, ia, Iosa. Pea foi le susuga le Ia. Aoao ma le faletua. Ia, lena. Faafetai lava le auai mai lenei vaega o le afiafi, ia, ma te alofa tele mo lau susuga ma le aiga. Ia, revival, ia, tama la lea, le ngai palapala, ia. Revival. Ia, alofa atu, ai foi le igoa o le suafa matai o le kauso. Galo ia au sa le suafa matai o le tamaloa. Ua galo le suafa matai o le tamaloa, tele le tamaloa. Ia, alofa atu Vaivo, tai foi le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ia, faapea foi ia le susuga le Lia o Au, susuga ia Mafiti Vaiouga. Amen. Ia, usugafono, faafetai foi le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ia, ma le faletua ia Tusi, faafetai tele lava si o tatou aiga. Ia, ma nisi o le tatou aiga ua le maua atu i le vaai lenei po. Hallelujah. Ia i ai le agalelei o le Atua i si o tatou aiga. Ia, o le tatou polokalame lena pe a valaau mai le Atua. Vailepa Toiu Mataia. Faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, faapea foi se Bora Swanky. Ia, ma Mulipola Naea Iuvale Faa Fanene. Ia, malo. O le tatou polokalame lena i lenei vaega o le afiafi. Pei ia ona e faafofoga mai Samoa, ia, o maua sa matoa i le lalolagi. Ia, lea ua fai maua matoa o le talalelei. Ia, e matua atu lava i ina le auaunaga nei a le tatou Global Kingdom TV Channel. Ia, i lo outou titi faitama, o le a foi se upu, o le a se tala ua faagaluatau i papa i lau faafofoga Samoa, ma ua le logomalie foi i lou maimoa mai lenei vaega o le afiafi, ia ui magalo le auaunaga nei i le toto o le tatou Alii o Iesu Keriso, ma ma magalo ai se auaunaga. Ia, once again, faafetai tele lava i lau susuga i le Aoao Sive, tuu mai lou aao, ua leva tele noʻu fia feiloai i lau susuga. Ia, ia, au ka saofai ai ou autafa, ia, o pei ua lelei atu ai ma loka leo foi lele. Ia, ae faafetai, susu mai ma tala mai o ao lenei vaega o le afiafi. Ia, aua foi se molimau i le faafofoga mai o si o tatou aiga i luga o upega tafailagi, faapea foi le tino o Keriso. Samoa, o le tatou polokalame lena, faaiu atu ai ma le tautua ma le auaunaga a le tatou misiona nei, ma te alofa tele mo outou uma lava. Lenei taimi, ia, o le a faaiuina le tatou polokalame i se tatalo faamanuia mai le Atua lenei po, lafo atu pea i lau susuga Sive, o oe le malo faaaloalogia o le tatou polokalame lenei afiafi. Se i faaiu le tatou polokalame se tatalo ma le agaga faaaloalo. Aleluia. Tama, foi atu i lau afio lou lava viiga, tumau atu lau afio lou viiga, ua e tatau lava ma ono mea i lau afio lou lava viiga. Ioe, Tama. Faafetai tele lava mo lenei afiafi. Matou molimau i lou silisili ese, matou molimau i lou matagofie, auā o lou suafa Iesu o lo o i ai le ola, o lou suafa o i ai le manumalo, o lou suafa Iesu o i ai le faamalologa mo i matou uma lava o e mama'i o matou olaga taumafai mo lau afio. Ae matou faamoemoe lava i lou suafa Tama, matou te sao ai i le ola, matou talia lou suafa Iesu Keriso e avea ma alii ma faaola i o matou olaga, aemaise o nai o matou aiga uma lava Tama latou te le i maua le faaolataga. Matou tatalo le Alii i lenei afiafi, faafetai tele lava Agaga Paia i lau fesoasoani mai lau auauna faafeagaiga ma lau nei faatauvaa. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Ao matou tatalo i au faamanuiaga e te faamanuia ia i latou uma lava e oo atu i ai lenei polokalame, faamanuia i latou e faafofoga i ai. Matou tatalo e te alofagia ma faamanuia i o latou finagalo, i ai lou alofa, i ai lou agalelei Tama, ia te i matou uma lava lenei afiafi, faaiuina foi polokalame lenei afiafi, matou tatalo, faamanuia i lau auauna, faafeagaiga Mikaele Bretta ma le faletua, aemaise foi o lenei auaunaga, Global Kingdom TV, matou tatalo faamanuia i au auauna faafeagaiga i so o se tafa o le kelope ma o latou faletua ma ekalesia o alagaina ai lou suafa manumalo Keriso, matou tatalo faamanuia i so o se kerisiano i le lalolagi ma i latou kerisiano o sauaina i le lalolagi ona o lau talalelei Keriso, matou tatalo i ou aao agalelei ma au faamanuiaga e te faamanuia, faamanuia lou nuu o Isaraelu le Alii e, matou tatalo e te alofagia, faamanuia lou nuu o Isaraelu Tama, matou tatalo i ai lou alofa ma lou agalelei. Si o matou atunuu o Samoa le Alii o matou tatalo Tama i lau afio e te alofagia, faamanuia Samoa a o lomaloma foi le sailiga o ni taitai i totonu o Samoa. Matou iloa le Alii e ala i lau afioga paia ua leva ona e totofi, ua leva ona e silafia le taitai mo Samoa e le i oo mai le taimi e tofia ai, a ua leva lava na e silafia Tama, aua o lau afio e te silafia mea uma lava. Matou tatalo, alofagia si o matou atunuu, matou i ai i le faaumaina o le polokalame, faafetai tele lava Tama, faamanuia ia i latou uma la ua faafofoga lenei polokalame. Ua aemaise foi o le faafeagaiga ma au nei, matou tatalo ma ole atu ai ala le suafa o lou alo pele o Iesu Keriso. Amene ma amene. Amen. Haleluia. Mai ia te au nei, la outou auauna Pastor Mike, pea foi le susuga i le Alii Aoao ia Sive Vaigau Alesi. Haleluia. Ma te faatofa atu lenei vaega o le afiafi. Soifua ma ia manuia. Talofa lava, shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's holy land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ia, talofa Samoa le atunuu pele. Ia, faatalofa atu i le afiafi, o lou igoa o Sua Laulu, o le fou Matamua i Salelologa Gagaifo i le Lefaga ia ma Palauli. Ia, i le tausaga e tasi i le 2017 ma le 2018, ia, sa i ai se avanoa malaga atu ai i Isaraelu. Samoa le atunuu pele, ou te faafetai i le Atua ona avanoa lelei. Ia, ou te talitonu foi, o lo o i ai ia te oe se lagona e faapena ona e fia alu i le nuu paia po o le nuu o le Atua. Ia, ae leai se taimi, po o e tatalo foi i le Atua mo se taimi. Ia, o le taimi lelei lea, 2025 o lo o faapena ona i ai le faamoemoe o le tatou malaga. Ia, afai e te fia malaga e aumai lou aiga pe a i ai se avanoa. Ou te fiafia e i ai se lagona sa luitauina ai lou tagata ina ua ou tu ma ou vaai i le mauga o Olive. Ia o lo o i ai le pefetaga a le Atua i le mali le fio faalua mai o Iesu Keriso i le lalolagi lenei. Fai mai o le a afio mai o ia ma tuvae ona aao i le mauga o Olive e faafeagai ma le malumalu foi lea. Samoa, a e fia iloa atili nei lava a mea matagofie na faia e le Atua na tutupu ma o le a tutupu foi. Ia, o lou avanoa lelei lea tatou te malaga atu ai ia Isaraelu. Aua ne i galo ia te oe faamanuiaga a le Atua, ia o lo o taatia i o ta lima, ia o taua lava o lo o i ai le fuafuaga faafesootai pulega a le tatou Global Kingdom TV, ia ma puki ai loa sou avanoa. Aua ne i galo, o se fiafiaga tele foi lou nei tagata, ona e le tasi se, se site o lo o faapena ona talanoa mai le Tusi Paia, ia a o tausaga uma lava e alo i malaga, o lo o faailoa mai ai e le au latou o lo o faapena archaeologist, ona maua lea vaega ma lea vaega, o le mea lena e fiafia ai le agaga ma misia ai le nuu paia. Samoa, tapena le 2025. O ai na te iloa po o lou toe tu le mauga o Olive, ia ae afio mai loma Iesu le tausaga. Ia alofagia le Atua, faamanuia fuafuaga ma plan mai lenei taimi seia oo atu i le faamoemoe ona o Iesu. God bless you. Faafetai. Hello, talofa lava, bula vinaka and shalom. My name is Deborah Tuimbau and I had the honor of visiting Israel twice in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you had to go, you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ia, shalom, talofa lava, ua ou paaga i le tatou Global TV i so o se itu o le lalolagi. Ia, o le o Sia Paulo Poutoa Futi Palii le, le igoa. Ia, o le 2014 na ou malaga i Isalaelu. Ia, e ese le taua o, o lou oo i le nuu o le Atua. Ia, o se mea sa faamanuiaina ai au i o le O le tele lava mea lelei uma ae o se o luga o le mauga o feluaiga lea na na tatalo ai ia Iesu Keriso ae tu mai ia Elia ma Mose le isi itu. I ngā ou lagona ai se vavega o lagona ai le Agaga Paia o le Atua ia e aua lou faasinomaga foi ma i le oo mai ma le faaaogaina e le Atua i lana galuega. Ae o o e o lo o silasila ma maimoa mai lenei itula, ia, ou te, o lea sa uni le isi malaga a le tatou Global TV i le tausaga fou, ia, afio mai ma tala mai aao, taua ia o lou sau te oo i le nuu o le Atua, fai o lou tatalo i le nuu o le Atua, ae manaia foi lou oo e te solisoli foi i aao o le Atua sa femalagaai i lona nuu, ia, e te talitonu e maua ai foi nisi faamanuiaga. Ia, afio mai ma tala mai aao, Suafa o Iesu Keriso, Amen. Talofa lava and shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Samoan delegates for Israel 2022 and 2023, and both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Mikaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where, the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu Samoa. Ia, o lou igoa o Ioelu Maninoa. I le tausaga e 2018, ia o le tausaga lea na tatala ai e le Alii se avanoa ou te malaga atu ai i Isaraelu. Ia, o se na faatupuina lava le fiafia ma le olioli, ona e talitonu e ese foi le faitau i le Afioga a le Atua, ia ese foi le vaaiga ina ua alu ma vaai ma tu laueleele. Ia, e tele lava ni luitau na, na oo mai, ia ae pei lava o le na ou vaai ai le, le vaitafe o Ioritana, ia o le vai lea sa baptisoina ai Iesu, ia o lea sa faatino ai la matou baptisoga, toatele i matou, 54 i matou sa fai ai le matou baptisoga i susuga foi i faafeagaiga pei ona matou i ai. Ia e lagona lava le mamalu o le Atua, sa fai foi le viiga ma fai pesega ma fai le tautaloga, ia ona o le agaga faafetai i le Atua, le i avanoa tatala mai e le Atua, ia afai o i ai se moemitiga ia te oe e te fia malaga i le nuu paia, ia o lou avanoa lelei lea. O lea ua saunia e le Global Kingdom TV ia le avanoa ia e faimalaga atu ai, ona o le suafa o Iesu. Amene. Talofa lava, O lou igoa o Eseta Vaafusuaga Faumui. Faafetai i le Atua mo lenei avanoa ua ou maua e mafai ai ona ou faasoa atu ia te oe. Pe afai o ia te oe se lagona e te fia asia le nuu paia o le Atua. O lenei afiafi ou te fia faasoa ia te oe, o se filifiliga tonu ma le amiotonu. I lou oo atu i ai, o le a e iloa ai pei ona ou oo i ai, e te lagona le i ai o le Atua i mea uma. Lea na ou faapea ifo ai i lou loto, leitioa a molimau le Afioga Paia a le Atua, na osi feagaiga ma le nuu o Isaraelu. Vaai i ai i le manuia i so o se mea, laueleele, o laau toto, o mea uma, manuia ia o le Atua o lo o tali e Isaraelu. Afai la o ia te oe se naunautaiga e te fia asia, e maua lou avanoa, tatou te toe malaga faatasi ai ma oe, pe afai e te fia malaga i lenei malaga o lo o tapena nei, ia ona o le Suafa o Iesu. Amene ma Amene.